Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa satong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawig na panahon, sa kamot ni Jesus, danay ang paglaon. Simbahan na sinodal, dahiya kita pabayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang karuangan. Sararok kita sa satong pagbaklay, anenderong
Diyos marahay na hapon po sa inugabos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos sa pagpamitbi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama asin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamikbi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mo mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin na utob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan iyo ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot kan Bueno mga liag family, dolot man ni Mary Ann Ardales, dolot man ni Grace Marqueses, ni Princess Barnuevo, dolot man ni Marcelo Barnuevo Jr. and family. Pasasalamat for passing the real estate appraiser licensure exam. Dulot ni Arlene B. Barasona. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Reynaldo asin ni Roel, dulot kan Hufano family. Sa kalag ni Manuel Sr. asin ni Ulysses, dulot ni Abigail Buiza. Sa kalag ni Salvacion asin ni Guadelia, dulot kan Bueno mga liag family. Sa kalag ni Daroni, Rolando, Leonito, Edita, Jeneline, dulot ni Alden Ardales and family. Para sa kalag ni Amada, Leon Sr., dulot kan Morcilia family. Sa kalag ni Frances Lea, dulot ni Bing Abalon. Asin para sa kalag ni Richard, dolot kan Mirandilla and Esplana family.
Sa giraray Diyos, marhay na hapon po sa Indogabos mga tugang. Ngunyan, ika-17 Domingo kan ordinaryong panahon. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuo. Magawin sa pagurangan, pinag sa iyang banwaan, inabot maging banal, inipon maging saro, sa Diyos na sa tungkang Sa ngaran ka nama, kanaki, sa Ingan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon, pinagkukonsidera ng Domingong ining World Day of Grandparents and the Elderly. At the same time, it is also dubbed as Field Mission Sunday. Special niya itong ipamibi, tawanin onra ang sa tuyang mga lolo, asin lola, asin ang sa tuyang mga senior citizens. Siyempre, padagos man niya itong ipamibi ang sa tuyang mga Filipinong misyonaryo. Ngunyan midbiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad sa mahal na Diyos na nganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. O pagsulsulan ta daw po ang sa tuyang mga kasalan, sarabay kitang magsabi nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin ako'y pamibi sa kaguranglan tan Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagang katulingongan, sa mga taong marayan mo. Inoong maumika, inoong maumika, sinasambagi ka, pinapakura.
pamibi kita. O Diyos, parasurog kan mga nagsasarig sa imo, kun mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakulaa sa mo an sa imong pagkaherak, tanganing huli tay ka nagsasakop ikaan magmumunda, an mga karahayan na minalipas gamiton ming gayo ngunyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Si Abraham nagpamibi sa Diyos na ilikay ang Sodoma sa makuring padusa asin dinangog siya nin Diyos. Siya an anino ni Jesucristo, ang satuyang tagapagpamibi sa Ama, na ilikay kita sa daing sagkod na padusa huli sa satong mga kasalan. Himateo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Kaytong mga panahon, tinaramanin kagurangnan si Abraham. Dakul nang marahay ang sumbong laban sa Sodoma sa Gomora, asin grabe na ang kasalan ninda. Kaipuhan magduman ako tanganing maaraman ko, kung totoo o bako ang mga sumbong na nadangog ko. Dangan naghali ang mga lalaki, asin naglakaw pasiring sa Sodoma, alagad nawalat ang kagurangnan sa kaibahan ni Abraham. Nagrani si Abraham sa kagurangnan asin naghapot. Ipapadagos mo mananggad ang pagtunaw sa mga matanos, kaibakan mga maraot. Halimbawa, igwanin 50 matanos sa laog kan syudad. Tutunawon mo pa daw iyan. Dai mo daw papatawadon ang syudad, tanganing ikaligtas ang 50. Aram kong dai mo gagadanon ang matanos, kaibaan maraot. Dai mo gigibuhon iyan. Kung gibuhon mo iyan, madadamay ang mga matanos sa pagpadusa kan mga maraot. Imposibleng gibuhon mo iyan. Matanos ang hukom kan bilog na kinaban. Kung makakua ako nin 50 matanos na tao sa Sodoma, papatawadon ko ang syudad huli sa sainda, ang simbag nin kagurangnan. Nagpadagos si Abraham, patawada ako kagurangnan, tanangahas akong makiulay sa imo. Ako nasaro sa nang tao, asin mayo nin diretso na magsabi nin anuman. Halimbawa, 45 sa nang matanos, an ituon, tutunawon mo pa daw ang bilog na syudad, huli ta kulang nin 5. Nagsimbag ang kagurangnan. Dai ko tutunawon ang syudad, minsan 45 sanaan matanos na tao duman. Nagpadagos pa si Abraham. Kung igwa sa ng 40, huli sa 40, dai ko tutunawon ang syudad, ang simbag nin kagurangnan. Dai ka man lugod, maanggot sa ko kagurangnan, huli ta mahapot pa ako. Halimbawa, 30 sana an ituon, an hapot ni Abraham. Dai ko tutunawon iyan kung makakuha ako nin 30, asin simbag nin kagurangnan. Nagsabi si Abraham, patawada ako kung nangangahas na magpakrakiulay sa imo kagurangnan. Alagad, paano kung 20 sanaan makuha? Nagsimbag ang kagurangnan. Dai ko raraoton ang siyudad kung makakuha ko nin 20. Giraray, nagpadagos si Abraham. Dai kalugod maanggot sa ko kagurangnan. Huli ta ini sanaan sa sabihon ko. Halimbawa, 10 sana nanggad an makua. Nagsimbag ang kagurangnan. Dai ko raraoton ang syudad kung may makua akong 10. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako.
Pinapasalamatan ta kakagurangnan sa bilog kong puso. Sa atubang kan mga Diyos, inaawit ko ang sa imong kaumawan. Minaduko ako sa atubang kan sa imong banal na templo, asin minaumaw kan sa imong ngaran. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli kan danay mong pagkamuot, asin kaimbudan, hulitan sa imong ngaran, asin tataramon, ginibo mong halangkaw sa gabos. Kan mag-agrangay ako sa imo, nagsimbag ka, huli kan sa imong kusog, pinakusog mo ako. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Huli ta maski ikayaon sa kaitasan, an mapakumbaba sa imong inaataman, alagad an mapaabaw-abaw, maski sa harayo sa imong namimidbidan. Maski ako maglakaw sa tahaw nin kasakitan, iniingatan mo ang sakong buhay, linalabanan mo ang mga anggot kong kaiwan. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Asin ilinigtas mo ako, hulikan sa imong kapangyarihan, uutubonin kagurangnan ang katuyuhan niya para sa ko. Kagurangnan, an sa imong pagkamuot, mayo nin katapusan. Tapuson mo ang trabaho na sa imong pinunan. Sa aldaw na ako nagpatabang, sinimbag mo ako. Sa paagi kan mga pamibi ni Jesus, kan siya nagsakit asin nagadan sa krus, kita ilinigtas asin naparani sa Diyos. Saro ining pangapodan na dai kita masupog na magrani sa saiya. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kulosas. Mga tugang, kambinunyagan kamo, ilinubong kamo kaiba ni Kristo. Sa bunyag na iyan, binuhay kamo liwat kaiba niya. Huli sa pagtubod nindo sa kapangyarihan ng Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat kay Kristo. Kaidto, gadan kamo, hulikan sa indong mga kasalan, asin huli ta mga pagano kamo. Namayo kan katugunan. Alaga tinawan kamo nin Diyos, nin bagong buhay, kahiba ni Kristo. Pinatawad kita kan Diyos, kan gabos tang kasalan. Pinara niya sa listahan, an sa tong mga utang. Sagkod sa mga pagsusundon na kaiba kaiyan. Hinalian gabos na iyan, sa paagi kan pagpako kaiyan sa krus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, namimibi sa Jesus sa sarong lugar. Pagkatapos niya, sinabihan siya kan sa iyang mga disipulos. Kagurangnan, tukdo iman kaming mamibi. Arong kihuwa na nagtukdo sa iyang mga disipulo. Sinabihan sinda ni Jesus, kung mamimibi ka mo, ini ang sabihon nindo. Ama, sambahon ang ngaran mo. Dumatong lugod ang kahadean mo. Itao mo sa muyaan sa mong kakanon sa roal daw. Patawada kami kan sa mong mga kasalan. Siring kan pagpatawad niya mo sa mga nagkasala sa muya. Hari kami pabayain na madaog din sukot. Sinabihan pa niya sinda, halimbawa, sarong matangang banggi, nagduman ka sa imong katuod, sa kanagsabi ka sa iya katuod, pasubli ako, nintulong tinapay. Nag-abot kayaan sa kong katuod na nasa pagbaklay, asin mayo akong ipapakakan sa iya.
Ini naman ang simbag sa imo kan katuod mong nasa laog kan harong. Daimo ako pagribukan. Sarado na ang pintuan na sinakahigda na kami kan mga aki ko. Dahil ako makakabangon tanganing tawan ka kan kaipuhan mo. Sinasabihan ko kamo, maski habo siyang magbangon, nganing tawan ka kan hinahagad mo, mabangon na sana siya, asin matao, bako huli ta magkatuod kamo, kundi huli sa kapipirit mo. Kaya sinasabihan ko kamo, maghagad kamo, asin tatawan kamo, maghanap, asin makakakua, asin ang nagtutuktok, binubuksan. Sisay ang ama, na mataunin halas sa iyang aki, kung siraan ninahagad kay ni, o ninga po, kung tinapay ang ninahagad. O matao daw nin uyang, kung sugok ang hinahagad. Kung kamo, nganing mga maraot, tataong magtaunin marhay na mga bagay sa indong mga aki, an ama pa daw nindong langit doon, anday magtao kan Espiritu Santo, sa mga naghahagad sa iya, mga tugang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon, pagkatapos na mahilingkan mga disipulos ang satuyag kakurangan na namimibi, sa mga disipulos nag-request. Kakurangan, tukdo iman kaming mamipi. Lord, teach us how to pray. Parehas na mga tataramon o request ang minamagot man yato na kita matukdoan kung paano mamipi. Kaya ang niya na aldaw, tinatawan kita kaining magayunon asin na mga tataramon, familiar na tataramon, digdi sa pamibing ama, nyamo. An pamibi na minasumada kan gabos niya tong pangangaipo. Every time we pray the Our Father, we express our trust, we express our dependence, we ask for forgiveness, and most of all, that is reflective of the kind of relationship that we have with God. Every time we pray, ini-expressar niya to ang satuyang pagiging depende, tiwala sa mahal na Diyos. Ini-expressar niya to ang paghagad nin proteksyon asin kapatawaran. Asin expression man ang pamibi na ini kan satuyang relasyon sa mahal na Diyos. The other day, may nanood na akong sarong sign prayer, sign language. So, baluon taman daw po iningon yan. I-apply tayo ni sa satuyang pagpamibingon yan kan ama niya mo. Sige daw po, baka pwede po kamo magtirindog, sarabay kitang mamibi. Pagkatapos kayo ni promise, tapos na po ang sermon ko. So, sabi ko kasubago, ang pagpamibi ni naman niya mo, expression in trust and dependence. So, arog kayo na yung posisyon dapat kan sa tuyang mga kamot. Itaas na daw po sa tuyang mga kamot. As if we are telling God, when we pray, everything depends on you. Kaipuhan mi po, an sa imong tabang, gari sarong aki, na naghahagad sa magurang niya, kargahan na ako, Papa, kargahan na po ako, Mama. Nagtitiwala ako sa imo. Ibaba-baba tapong diit na nakaarog ka ini. This is a sign of surrender. When we pray, we surrender everything to God. We ask that He forgives our sins. We ask for His protection, ilikay sa mga kahilangan, ilikay sa anuman na pag-alaman, asin ilikay sa anuman na mga karatan. And luway-luway po, ibalyuta daw ang satuyang kamot sa satuyang mga puso. And sabay dikit na bow, nakaduko, with all humility, we say to Him, we love you, Lord. And with all our heart, we want to give ourselves to you.
So every day, maski dai ka po natataramon ano man natataramon, pag mata mo pagkaaga, just raise your hands. Trusting in God and surrender everything to Him. And with all humility, let us express every day our love for Him. Amen? Pwede na po kita magtukaw. Gusto pa panindong dugtungan ko sa sermon ko. May sarong katikista kayo ito na nagtutuklo sa mga elementary pupils. Pigapot niya sa mga estudyante niya. Ano kaya ka mo? Namimiribi every day? Lalo pagbanggi? Gabos po nagitaas. Gabos namimibi pagbanggi. Kang hinapot niya kung pagmata pagkaaga ng angaradji pasinda, gabos sinda nagsabi, dai na po ngaya madam. Kang hinapot kan katikista, kasi ngaya pag-aga, bako naman kami takot. Pagbanggi ngayang takot kami, saka kami nangangadji. Kadaklan po sa tuya would treat prayer like an emergency button. Pinipindot na sana kung may kaipuhan kita. Nangangadji sana kita kung kaipuhan ta an mahal na Diyos. Ngunyan tinutukdoan kita kan sa tuyang kakurangnan that prayer is not a last resort. It is actually a way of life, a daily conversation with God. Urual daw na pakiulay sa mahal na Diyos. Kaya importante ang prayer. Bako dahil ta obligasyon, kundi ang pagpamibi, iyo po inian sa tuyang lifeline. Ibig sabihin, koneksyon sa mahal na Diyos. Ini ang panahon na kung saan kita makakahagad kan sa iya pong proteksyon, as in, seguridad. It is actually indispensable, necessary sa buhay, kan lambang saro sa tuya. And prayer is not magic. That when you pray, you automatically receive what you pray for. Naghagad kanin boyfriend, nagwapo, automatic tatawan kanin boyfriend, nagwapo. Dapat palanda ang pagpangadji kumplituhon mo, taigwa kong nadangog, nagparahagad siya na maagom niya gwapo. Tinawan man ang na agom na gwapo, kundi huslaon. Dapat palan pag mapangadji ka, sabihon mo sa Diyos, tawan mo ako nin agom na gwapo, asin mahigos. Bako na, sabihon mo, tawan mo ako nin agom na gwapo. Tawan mo ako nin agom na gwapo, asin mahigos. O, tabaka, ang itausay mo, gwapo sana, pero huslaon. It's not about twisting God's arm to get what we want. Kaya baga pipiriton mo ang Diyos, oy, itao mo ini sa kuya, Lord, tapag dahi na ako masurusik ba? Dahi na ako maserve. It is actually about aligning our heart to His. Pag tig-alay mo, you make adjustments. You make sure that it is in the right position. Your heart is in the right position. You are of the same frequency sa mahal na Diyos. Kaya, expect that when you pray, you receive what you pray for, not according to your ways, not according to your time, but in God's timing and in His ways. May saro bagang kasabihan na nagsasabi, basahon ta daw po, God helps those who help themselves. When we pray, we also need to do our part. Prayer needs openness, pagiging bukas. Prayer needs action. God does His part, but we also need to show up and trust. Nadangog ako, may nag-apply ki trabaho. Sige niya sana makwot na magkaigwa siya nin trabaho. But unfortunately, day man siya nag-a-apply, day man siya nagsasubmit ki CV.
Oh. Kaya sabi ka na agumya, madali ka na kuta ngaya matanggap. Tasige mo ngaya ang pangadji magkaigwa kang trabaho. Pero dai ka man ngaya nag-a-apply. Narumduman ko sa sarong joke. Sabi kan sarong joke, may nag-apply da apong trabaho. During the interview, he was asked this question, what can you contribute to this company? Aram nido susibak kang nag-apply. Kaya nga ngaya sir, nag-apply ako sa Indo. Nag-resign po ngaya akong presidente kang Aurora. Tagabus na sa ngaya kontribusyon. Digdi palan ngaya may kontribusyon man. Yes. If you want something, whatever you pray for, you also need to do or give your contribution. Kaya baga kan sinabi kan kagurangnan, o maghagad kamo asin kamo tatawan, maghanap asin kamo makakapua, magtuktok asin kamo bubuksan. Those are active words. Ibig sabihin, we need to do our part for us to be able to obtain or attain whatever we dream of, whatever we are praying for sa satuya pong buhay. And so we need these dispositions sa pagpamiti. Enot, pagtubod. Ikadua, persistence. Ikatulo, tiwala. O sabihon ta daw sa tuyang sadiri, faith, persistence, and trust. That is what we need when we pray. Kaya sa parabola, o sa istorya kan Ebanghelyo na nadangog po niya to, istorya kisarong lalaking nagdulok sa iyang, siguro neighbor, may nag-abot siyang bisita, nagduman pa siya sa ibong naharong, matangang banggi tinuktukan niya, tanganing magsubli nin tinapay. Imagine, alas 12 may nagtuktok sa imo, tanganing maghagad o magsubli nin tinapay, tamay bisita siyang nag-abot, dahil siyang ipapakaon. Anong iisipon mo? Padi, matangaan na. O, igwaman sa na dyan sa kanto ki Emong, may 7-Eleven dyan. O, dumang ka na daw sa nabakal. Pero ano ang pinakapunto po digdikan sa tong kagurangnan sa parabolang ini? Gusto niyang sabihon na ang Diyos, dai po nasusuya o nagsasawa sa to. Every time we approach Him in prayer, pag binadulo kita sa pagpamibi, He welcomes our persistence. Ang importante sa iya, porsigido asin desidido kita. Sa hiling ko po, we need that same faith and perseverance. Dinadangog kita kan mahal na Diyos pag kita namimipi, not because we are loud or perfect, but because we are His children. Takita sa iyang mga akit. Dadangugon niya kita. And He always wanted to give us what is best for us. Pangtulo asin ultimong punto, tinugutan sa pagtukdo kan kakurangnan sa sainda, tinugutan niya an sa iyang mga disipulos na apodon an sa iyang ama bilang sainda man na ama. That's why He told them, when you pray, say, Our Father, Ama niya mo. Asin ining ama niya to, sarong marhay na ama. Kaya baga sabi ni sa last part of the gospel, sabi kan kagurangnan, kun kamo na mga maraot na tawo, nagtataonin marhay sa mga naghahagad o minahagad sa indos. At sa indo pa daw na ama sa langit, langit nun na ama, dai itatao, ang gabos na marhay, lalong-lalo na duman sa naghahagad sa iya, kan banal na espiritu. Imagine a little child asking their parent for food. No loving parent would give them a stone or snake. Sisayan magurang na naghagad suaki nin pagkaon, tatawan mo nin bato, tapos sasabihon mo, it's a prank. No good parent would do that. At sa tong kagurangnan, sirig man po kayan, God doesn't always give us what we want, but
He wanted to give us what is best for us. Si Robert Schuller, sa po ining writer, siya ang nabasa ko na would best describe how really God answers our prayers. Sabi niya, when your request is wrong, God says no. When you are wrong, God would tell you, hoy, magbago ka na. Bago ko itaon sa kuya ang sa imong tigahagad. Grow! When the time is not right, God says, wait, slow down. Halat ko na. And when everything is right, when we pray, God says, go. Yes. He would say yes to our prayer. In other words, God wanted always to give us what is best for us. But sometimes we experience unanswered prayers. Kabus man siguro kita, may mga pamibi na dinangog kan mahal na Diyos. But let us consider them as blessings in disguise. Unanswered prayers are actually blessings in disguise. May saro akong kaklase, nagsabi sa kuya, joke lang niya. Aram mo ngaya, Father, nagpapasalamat ako sa Diyos na daig ko na agum crush ko kang high school. Tigpangadji ko kuta ngaya na, siya na. Pagmati ko ngaya, siya na talaga. Pero pasalamat ako na daig sinimbag ito kan Diyos. Ta siguro kung sinimbag kan Diyos, siya ang naagum ko. Ay, disaster ko taan sa kuyang buhay. That would have been a disaster. Tanadiscover niya mataray, may hilang na CBN. Aram nilo ang CBN? Chismosa, bungangera, nager. Disaster ko ta ang buhay ko ngunyan, impyerno ko ta. So, namumutan ko mga tugang, let us pray with confidence, pray with trust, and pray with a heart. Let us not treat prayer as a task, na saro sa ng obligasyon, but a relationship, a lifeline towards our Lord. Be honest with God, be persistent, and most of all, expect Him to answer in His time and in His way. Sa iyang panahon, asin sa iyang paagi. Knock, and the door will be open, but make sure you are ready for what's behind the door, because it might be more than you ever imagine. So when we pray, bring with you these two words: push and pull. What do you mean by push? When you pray, pray until something happens. Persistence. Then pull. Pray until the Lord listens. Trust. Amen? Sakaran ka naman, Aki Espiritu Santo. Amen. Matindog kita. Sarabay niya tong ipahayag ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Si Kristo nagsabi sa to na ang Diyos maaapod niya tong Ama. Kaya sa pusog na paglaom, darahon niya to sa iyaan sa tuyang mga pangangaipo, kagurang nanhinanyugaan sa mong pamibig. Kagurang nanhinanyugaan sa mong pamibig.
Tanganing ang simbahan, danay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagdatong kan kahadean kan Diyos, ang kahadeanin pagkamuot, katanosan asin katoninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyo ka sa mong pamibi. Tanganing dawa sa tahaw nin kasakitan, magpadagos kitang mamibi, asin dainanggad magpadaog sa mga sugot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing mapasatuya ang kakanon na kaipuhan sa arualdaw, asin ang kadakulaanin puso na magpatawad kan sa tuyang mga kaiwal, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang tabangan kan kagurangnan, sa pagpaasan kan krus nin sa indang kahilangan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan makamansay sa lawog kan kagurangnan sa iyang harong sa paraiso, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyo ka sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa pagimate mo sa mo. Tabangi kaming danay na magsarig sa imong pagkamuot, asin mag-ako kan sa imong kabutan sa samuyang buhay, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot ni Hale sa imong pagkamatinao, tanganing ang mga urog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa kaugmahan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong itaasan espiritu, mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami orual daw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kudi pinanugaan na nga ni kami kan buhay na daing kasagkoran, taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kami mapasamo ang misteryo Pascual, na daing katapusan. Kaya kay riba kan gabos, na Angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
kagurangnan, ikanang kadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon. Nagkua, nintinapay, asin pagpasalamat binaak ini, tinao sa sayang mga disipulos nan sabi, mag-ako kabugabos asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa ibo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay ini, ta ini ang kalis kan sa kuyag dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa Indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paghibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos to na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay, asin nagahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang unya na espiritu. hira sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Buhay na taring kasako
Maluhod po for the prayer to Saints Joachim and Anne. O Holy Mother and Father of the Blessed Virgin Mary, you guided and nurtured Mary, and under your protection and love, you watched her grow in holiness. Through your faithfulness and goodness, the will of God was fulfilled. The fruits of your virtue and faith brought salvation to the world through the birth of the child Jesus. The Word was made flesh and dwelt among us. Most holy saints, Anne and Joachim, come close to us and guide our hands and our hearts in the way of virtue. Help us to raise our children and grandchildren with gentle hearts as you did. Teach us to bring our families into the light of Jesus. Remain near to us and strengthen us on our journey to salvation. Saints Anne and Joachim, we place our petitions in your hands and ask that you lay them before the child Jesus. Obtain this favor for us. If it is for the greater glory of God and the good of our souls. Amen. Mamipi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos noon na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki, waras sa namimibi kami tanganing ining atang, na siya man sa nagtao sa mo sa day masabing pagkamuot, magdara sa samong kaligtasan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa announcements. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa tada asin Phil Mission Sunday. Manatipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 38,734 pesos asin 70 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nagabot po sa 4,996 pesos asin 35 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,462 pesos. Ngunya na Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Siring man ang mga kapadian asin seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwanin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Octubre 10, alas 6 sa pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center or LC3. Ang proceeds ka na sabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago asin mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maawat po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawat may mga po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous po na nagtaon ning 10,000 pesos, 6,000 pesos, 5,000 pesos, duwa na tig 1,000 pesos, 550 pesos, duwa na tig 500 pesos, 400 pesos. St. Agnes, batch 69 and 73, 1,000 pesos. Arlene Chabinya, 900 pesos. And Janet Baldon, 500 pesos. Mr. and Mrs. Michael Cobilia, 300 pesos. Diyos mabalos po. Magpasiring po digdi sa inutan sa mga lolo asin lola para sa saindang espesyal na bendisyon. Kasabay na po sa mga senior citizens, the elderly. Loving God, bless all our grandparents and the elderly, those gathered with us here today, those who cannot be with us, and those who have gone to be with you. You have made them the keepers of memory, the bearers of faith, and the quiet strength of our homes. May they heed your call to share their wisdom and faith with us. May they have courage and confidence to hunt on your gifts of experience and knowledge, of stories, songs, and memories.
May they continue to learn and grow with us day by day. Sustain them in strength and peace. Bless them with length of days and joy in their hearts. May their presence inspire, their words guide, and their prayers uphold us in hope. Bless them, O Lord, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prakpakan ta po ini sa tuyang mga lolo asin lola. Ngunya na aldaw, kaaldawan po ninda, baka pwede lamang na madarata man sinda sa mapakaon ta lamang na dinner sa restaurant na mahal-mahal. So, maski ice cream, o pasyaron ta po sina lolo asin lola, lalo itong mga buhay pa. So, mga gadana, pasyaron man. Tanong gusto nindo, kamo ang pasyaron o kamo magpasyar po sa Campo Santo? So, let us thank God for the gift of grandparents. Salamat po sa indo. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat sa kabo sa indong naglingkod sa satuyang altar, sa lectors, commentator, choir, sa satuyang mga mass collectors, lay ministers, sa mga tultulo na sakristan. Salamat sa indo. Sa mga nagtatabang po sa tuya sa traffic, every Sunday and Thursday, at sa tuyang mga PSO officers, public safety officers, and sa tuyang mga tanod, kang both barangays, Lapu-Lapu and Dinagaan, and PNP, na nagtatabang man po sa tuya. Thank you very much po sa Indo Diyos and magbalo sa Indo. At kagurang nan mapas sa Indo. Bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Good night.